Thanani borok rok ang nukjakbo manglak. Phiya ba tabuk nokni bwskango ang phai tubui tongo. Belai khe khorang kwtwi bai khe, khorang kwtwi hinkhe bwrwirokni khorang hai wng thang na, khorang kwtwi hinliya. Belai khe khorang khwnathothok khe rwchabwi khwna rwnai chini bwskango tubui tongo chini takhuk Basrang Debbarma on the stage. Basrang, saliya. Ani rwchapmung rwchapwi aswk jora sokphaimani ukologo credit rwdi do. Mane Sure. Bangla bai, Bangla bai hwnkhe baki rwdi hinwi hino. Ingreji bai hwnkhe credit rwdi hinwi sao. Baki rwdi hwnkhe belai khwnathok yang thango. He da? Credit rwdi hwnkhe ba. Sina tan ke bai so he da ba? Credit. He da? Kintu abo actually baki se. Muitu narwkdi. Kaham khe rwchap khwna rwdi tini. Aboni se swkang rwchabwi khwnano swkang nainai leno bini chikonsa clip chini bwskango. Hi, ang Basrang Debbarma, Tripura Idol ni top 10 contestant. Ang currently poriwi tongo, master's degree khlai tongo, Tripura University o. Tei ang ani kami hwnkha hwnkhe Harepkuar, Bormoidan hwnwi sinijago, Khowai district o kwlaio. Ani nukhungo hwnkhe ang saichung khoroksa susukno, tei ani ma, ani baba tei chwng khoroktham. Ani favorite singer hwnkha hwnkhe chini Kokborok industry ni Dara Swkang. Bang bini samung tei bini rwchapmung tei bini music skills, bini hard work rokno nugwi belai kheno ang inspire wngo. Aboni bagwino ang tini abo ang bo hai no kaisa bono swrwngwi bono inspire wngwi no ang tini obo hai khe tini o stage o bwchajak.